BenderForest.com. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir kedi oyunu vardı, hatırlıyorsanız videosunu çekmiştim böyle efsane kedi oyunu diye. Hatta bir hemen göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu. Bilmeyenler YouTube'dan bakabilir. Hemen bir. Arkadaşlar şimdi açıklama linki de olacak bu yer. Tıklayacaksınız açıklamadan. Sonra böyle bir yer çıkıyor. Şuradan aşağı ineceksiniz. Sonra buradan alternatif link 1'e tıklayacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir. Pardon, çok pardon. Şu değil. Bu. Arkadaşlar çok pardon daha deminki durum yüzünden. Arkadaşlar şimdi dediğim yere geleceksiniz. Link 2'ye tıklayacaksınız. Şimdi arkadaşlar böyle bir yer çıkıyor. Bu sefer torrent indirmeye gerek yok. Şimdi şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle gördüğünüz gibi şurada indirme butonu var. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi inmeye başladı böyle. Sonra tekrar bu çıkıyor. Burayı kapatabilirsin. Bu iniyor. Arkadaşlar neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.